Apak Pertiwi sané dahat sembah subaktinin titiang. Ledang Paduka Betara, titiang nuara nugraha ring Dharma Paduka Betara, ring sareng sami, iriki ring Désa Adat Keliput Kaler, punika taler ring pengayah puniki mangda sida rahayu. Inggih, sadurungan titiang tur inggihan sané dahat pasumian titiang ring linggih sareng sami, punika taler ring suryan titiang, gustin titiang, panembahan titiang, taler pada semeton Iratu Ida Dané sané sampun inggihan saha ledang puniki rauh iriki nonton ring sesolahan Calonarang inggihan punika ring Désa Adat ring ajeng Ida Betara iriki ring Kahyangan Tiga, Ida katuran Napak Pertiwi. Inggih puniki malarapan antuk sesolahan Calonarang puniki, inggihan punika titiang nguningayang ring Ida Dané iriki kaping ajeng ring sejebak Keliput Kaler punika taler ring puniki. Inggihan ring ajeng kali mangkin puniki ring pengayah titiang ring sesaroning inggihan punika kang sesolahan Calonarang puniki, inggihan punika tekep, inggihan punika madaging ring sajeroning watangan puniki. Inggihan puniki titiang matur majeng ring sang sané uning puniki nglarang ring sajeroning panestian. Awit Luh Anesti Aran Jani puniki, ledang puniki mangkin sampun inggihan punika secohan puniki ring Tuwihesan duwé kadi puniki. Niki mangkin sampun ring ajeng puniki Iratu Ida Dané puniki sareng sami puniki wénten minakadi tangan puniki sané sampun puniki sik jagi pacang nyambut puniki seperauh duit. Sida malih jebos iriki ring ajeng puniki Priangan Ida Betara puniki, malih jebos puniki, inggihan punika. Inggihan punika menang, menang puniki menang. Tunas titiang ring sareng sami pengayah puniki mangda ledang puniki menang. Menang mangda ring sajeroning Ida Betara katuran Napak Pertiwi sida mamargi antar, tunas titiang ring sareng sami pengayah puniki mangda trepti puniki, ledang pisan menang puniki. Minakadi Ida Dané titiang puniki sampun puniki saking makelo sampun jagi pacang puniki nyantos ring sajeroning ilen-ilen ring kajeng kali mangkin duaning sampun ring sué sampun puniki orta jagi wénten puniki madaging watangan saking niki watangan titiang puniki saking Gembengan puniki mawasta I Gusti Ngurah Tunas puniki makarya ring DKP puniki. DKP Kabupaten Gianyar. Minakadi ring galah mangkin puniki sané wisésan gelaran sané mawasta Aji Ugig, panestian ati wong tanpa dosa, demen nyakit puniki, raris sané mangkin sampun inggihan margiang puniki kawisésan duwé, kadi punika minab tan kasidang puniki sané dados watangan, inggihan punika niki pangayah makasami puniki ngangkat puniki jebakit. Minab tan ngidang puniki makasami titiang pangayah duwé ring Kembangan. Niki titiang pangayah duwé ring Banjar Kembangan, tiang adat puniki titiang ring Banjar Kembangan. Yén ten ngidang minabda sakéwanten puniki ring rahina mangkin, bénjangan sampunang puniki. Yén mrasidang sané mangkin, kula titiang jagi maguru ring sané nglarang wisésan puniki, tiang pangayah duwé ring Banjar Adat Kembangan puniki, dados tiang adat, yén ten mrasidang mangkin sampun sendawan, niki léak léak tegal puniki. Ariken puniki léak léak tegal puniki sané minabda. Minabda larang puniki cetik. Cetik sampun mangkin. Minabda ring Ida Betara puniki ngadeg sané mangkin puniki nglarang kawisésan. titiang puniki, titiang dawuh pada Betara, iriki ring Kahyangan Tiga, siaga sané pacang nyanggra. Kéwanten sané nglarang ajepit, mati-mati, dosa puniki raris puniki. Punika taler, niat puniki ring Kekuangan, niki ring Désa Adat Pritup Kelod puniki. Ring dija ja, sané mangkin puniki raris puniki margiang puniki, yén tan mriki, inggihan ring Japun Pura puniki raris puniki margiang kawisésan dué rauh ring Sétra Naga kados punika. Niki watangané ampun inggihan puniki mabersih, jagi inggihan mamargi ka sétra puniki, tunas titiang sané wikan-wikan, sané uning puniki, raris sampun ring ida jagi pacang rekep puniki, raris rekep ampun. Minab uning nyantet luh estri dados napi ja, raris margiang puniki. Minab tan mrasidang sané dados watang puniki pangayah dué, sané mabersih, angkat puniki, puniki margiang kados punika. Inggih, adané sapunika, minakadi prasida antuk titiang atur, kuring tan manut ring arjana dué, lugrayang puniki titiang pangayah dué, nunas geng pangampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Isine margi, pacang mamargi ka setra, urusan isine margi. Ratu Ngasita mangda tertib sami-sami. Duaning penjor-penjor sane wenten ring sisi margi niki penjor karya kantun mangge rauh pamuputang puniki, sampun wenten sane ngosok penjor puniki. Terus margiang alon-alon puniki. Alon-alon margiang isine. Mangda wenten niki punika. Nggih.